Bon، السلام عليكم خالتي، غدوه ان شاء الله كاين la soutenance تاعكم، كاع معروضين، اللي حاب يجي يجي وجيب مع صحابك، ارواح كيما حبيت ياك. ان شاء الله بربي غدوه نخلطوه pavillon 2، la salle، l'amphi 120 على 11 ان شاء الله، d'accord؟ هاي بسلامه. هذا وين راني قريت اليوم vlog ماشي normal، مش عارف الا كاين واحد راه ماشي غير في الجزائر، ما باليش. L'essentiel اليوم حنسوتني ديبلوم تاعي ماستر، مش عارف ما باش نعطي titre لهذه la vidéo. شوفوا، ce soit manchon ولا mini pizza في la malle، كاين كاطو، كاين même ال costume ديالي. L'essentiel تبعوا معايا، حنشوفوا دوكا ال binôme ديالي، d'accord؟ انا في la fac اليوم، normalement حنسوتنيو. لا وين وصلنا؟ الناس يقاريو حصل. Oui، ما قلت لكمش، عاود وليت حتى للدار، عاود وليت اجل câble HDMI، تنسى câble HDMI باك، تنسى هنا la soutenance تاعك ياك. Pavillon 2. Bon، سوتنيو هنايا دوكا عندنا ان شاء الله soutenance هذيك اليوم. دخلنا ال pavillon 2، حنا سوتنيو هنايا ان شاء الله. دوكا ندخلو نشوفو ها ال binôme، ها ال binôme. نحسب لي répété دار والو. كيفاش خالتي؟ السلام عليكم، صباحكم ملاح. Vlog صاحبي، تمرين. Ça va؟ لاباس لاباس، مليح. واش استحلو كيف؟ واش كيفاش حالك؟ Ça va؟ لاباس. Vlog صاحبي، حشيه. قولوا قولوا بلينا واجدين. Très bien خالتي، très bien. ما صحك واش تحت، très bien. والماكله كيف؟ الماكلة باينة بلي كاين ماكله صاحبي. والله. تبعوا معنا دوك شوية داخل نزيدو نكملو. كاين مسيو جمال بلازو كي notre promoteur، راه لازم نبداو. D'entamer ce travail, puis ainsi que différentes définitions qui vont nous servir pour tout au long de cette présentation, puis on présente notre solution proposée, ainsi que les différentes expérimentations et comparaisons des résultats obtenus, et on finit par une conclusion et notre future perspective. Donc merci d'être patient et je m'adresse la parole à vous. Outil fondamental dans la compression des données ou des structures d'administration compressées ou encore l'exploitation. Je donne la parole à mon camarade. Passons maintenant à la pipeline de construction de la première suffixe. Il comporte trois possibles. Prendre tous les suffixes possibles d'un texte initial, puis trier ces suffixes en ordre lexicographique. Le tableau suivant illustre cela. La chaîne à droite. Moi, j'ai donné ce travail. C'est d'avoir une implémentation sans langage C. Parce que disons que le langage C est c'est le langage qui est compatible, il est compatible avec le C. Et puis il est passe-partout. C'est basé sur toutes les architectures, une version de base C. La DBWT est utilisée essentiellement 2 ou 3 fois supérieure à la. Et nous, on voudrait utiliser idéalement un espace encore plus petit. Parce que on va avoir c'est un algorithme qui peut être amené à utiliser sur des données qui sont plusieurs gigas et donc si on arrive, plus on arrive à réduire l'espace qu'on utilise, plus on arrive à utiliser l'algorithme sur des données plus volumineuses. C'est ça. Donc, si on n'a que quelques gigas de mémoire. قلناها بقى نستنى في la délibération ان شاء الله. ان شاء الله تجوز على خير. عجبتهم l'application, que ce soit cluster خدمنا خدمه متقونه. ان شاء الله تجوز على خير. الحمد لله جو غاشي جونا الناس جبنا عباد ما شاء الله. كانت كاينه la famille كان كاين كلش. ان شاء الله يعجبكم ال vlog هاتي هذا ما كان. جماعة جو كامل جلس على خير الحمد لله يا ربي. دينا وكاميرا كاميرا جماعة وصح حتى الفيصل فيصل زين راحك صاحبي لا ما كملش. Encore le travail fait, j'arrive quand même pas dans le rap, vu ces bouffons qui font de la trappe pour inconnus qui partent de la rue, sont pas rusés, sont fait baiser. Moi je suis un barjo comme Bendefo, et comme lui j'ai ma luna. Des problèmes et de la rage, tu m'as vu vers en buto. J'étais marouk avec un rose bon, porte ta culotte, le kilo B. Après de fan, gros, je veux du pain, avec la farine, je te fais du blé. Humblement, je compte tout péter, Franck veut monter au sommet, pas sommairement pour très longtemps, j'ai pas de sommeil, je compte faire du zèle. C'est bien la squale dans tes oreilles, mon oreiller, j'ai ma plaquette, mon pèse et de la zipette. Moi, c'est pas pipo, moi pas, j'ai déjà chargé le flocon, j'ai jamais pompé pour des ronds. On revient de loin, c'est que le début du nouvel acte. Je suis actif, regarde mes actes, mais les chats, l'OM, Jack, car je leur ai mis un gars de miché. Malement, je manie l'instru, comme Mani, je manie les armes. J'ai désarmé ta femme, je l'ai tiré, elle t'a quitté, t'es pas content, vas-y content. Au bout de quoi, elle a déjà des crocs. J'ai mon pédo à la main, j'aime rigoler, elle fait le malin. Pour la suite, moi je suis curieux, j'espère juste faire des euros et des euros. Le passé, c'est mal passé, mais le passé, c'est le passé. Passons au deuxième, c'était la station du combat. ما حبوش يجوا. معليش والله غير حبيبي كبار صاحبي. كاميرا ما خويا يوسف الكاميرا صورت هذا فيديو بصح. هذا الفيديو. Oh baby mama dans tes yeux je me vois. Je prendrai soin de toi comme le bloc que j'ai sur moi. Oh baby mama dans tes yeux je me vois. Je prendrai soin de toi comme le bloc que j'ai sur moi. Qu'est-ce qu'on va devenir dans 10 ans? Je me rappelle même plus ce qu'on disait. Dans ma tête ça va comme un dimanche. Je suis de la tête je pourrais. Bon خلاص la soutenance خلاص علينا في شريعة نحوسو. Voilà. الحمد لله جازت على خير. لازم برا شريعة واحد يديك شوي. كيما بدينا la vidéo نكملوها بالطوموبيل bien sûr. Voilà خلاص اليوم يخلص نهار تاع soutenance. Voilà راني هاك صحابي ملي كانت قاعدين انا في لاستوت في بليده centre-ville. حبيت برك نوريكم هاد الحاجة، بقاو شوية les manchots راهم باقيين نعطيهم ياكلوا ولا كيما جات. دوك صحابي قاعدين لي كات هذوك ثلاثة نروحوا ايوب وادريس وامين. المهم خلصت la journée، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. اليوم نهار كامل وانا نهمبر من 8 حتى ل شحال الساعة؟ هاي 12، هاي 12. المهم هاي 12 وعينا والحمد لله جازت مليحة. المهم دينا la mention très bien و عجبتك la vidéo دير j'aime sinon جاي جديد. اش صاحبي تخرج في ال vlog؟ معليش عايش تخرج في ال vlog. هنحطهم كاع في ال vlog. هاني جاي صاحبي هنكمل في الفيديو برك. هذه الفيديو ان شاء الله حتكون نهار الخميس صاحبي هكا. Bon خاوتي خلاص la vidéo، حبيت برك نوريكم هاك صاحبي. خلاص هي تقوليش صوري les manchots جوج عمر يرحم. خلاص bon السلام عليكم. سلام. فيهم الدجاج هذو دجاجة. عطينا نجو صورنا يا عمر ما صورنا. نروحو ناكلو la crêmette مازال. راني صور راني ندير فيديو. السلام عليكم عمر، صوتنا اليوم وكل شيء مبروك عليه. Félicitations يا خويا، عقوبة لل chômage ان شاء الله. Premier jour de chômage، premier jour de chômage رانا في بلاصتو. انا كي SDF قول لهم ناكلو les manchots بلاصتو. والله SDF. لا دوك نروحو ناكلو la crêmette هيكا. خلصت الفيديو باش نشوفوا. ايه بصح كنا نستناو فيك محمد سوري ما بنش كاع والله غير ما بان. اسمح لنا بالعربي. كيفاش سمرة شو هذا واحد يجيب 100 vues. يا ناجم بعد كتنكوبي بزاف صوالح. شتا هذه باش راني داير فيديو ندير من واقع deux séquences ولا trois. وين امين؟ وين امين؟ انا هو امين. Cool لا guys جيب لي jus عمر ما عندكش. نغلق la malle برك. كاين jus. Bon خاوتي، واش حاب نقول لكم؟ خدمت mémoire تاعي ب LaTeX، TeXmaker كما يقولوا له. اللي حاب نخدم له يكونتاكتيني، نخدم انايا les mémoires بهذوما. Normalement يخدموا بهم، هما obligatoires في les doctorats وفي الماجستير. Généralement يخدموا بهم mémoire professionnel. اللي حاب نخدم له يكونتاكتيني، نخدم له. كولومبيا ولا كوبا؟ كوبا. Hi, how are you? Fine. Good. هاي شو نهضر لك شوية en anglais، هضر لي معايا en anglais، عندك ديبلوم في l'anglais؟ فاهم. ايه، sûrement ما قريتو هنا. هاي هضر لي شوية.